Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Inta ibasa ti Proverbio Kapitulo 3, versikulo 3. Di mo baybayan ti ayat, kan kinapudno. Ibitin mo ida iti tenged mo, kan isurat mo ida iti puso. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno, ken biag. Saan tumat lang agragsak da Romel? Kanti asino man ababay anang isukatan na kanyak mama. Agsina dan tumat lang. Di ka kumagsao iti kasta iha. Aklo naman asaan ada kayo kin ni Romel tinaituding para iti tungkal maysa. Narigat nga aklunan mama. Mano atawan nga inayaywanak ti relasyon mi. Ngamkas di kalakana para kankwana ti mangisukat kanyak. Iha. Awan ti amo ka nagkurangak. Ngam apay akas to'y tinaramid na. Didak siguro maawatan. Gaputasan ada kayo ti makarik na iti sakit kan saam amarikrik nak mama. Maawatan ka, iha. Ngam di ka kumaagilunod. Dakas ti kasta. Saan ak nga agilunlunod mama? Ibagbagak lang ti posible ang mapasamak. Ala, husto daytan, iha. Ditan pagsaritaan ti may papan iti dayta. Ang mga numadagdagan laang ti sakit tinaka mo. Asino tinangisukatan kanyak, Romel? Awan pa tinobyak sipod nakiwin na suwasakan ka, Bianca. Patyan na ka ma. Jack mamati. Apay nga rod naglaka para kan ka tinakiwin na suwas kanyak. Nakisinaakan ka. Saan aga po taadan kasukat mo iti pusak? Anya? Nariknak lang amin asaan ako na naragsak iti relasyon ta. Awan mo ti maibagakan ka. Kaputan na sayat kan na umaka ababay. Pakawanan na ko ma. Saor ka. Di mo inikan patag ti amin nga inararamid ko para kan ka. Kan para iti masakbayan ta. Bakawanan na ko nakmanen. Di ka madanagan. Gaputa idaw-dawat ko asapay la ko ma. Tamakabiro ka iti lalaki ang mangayat kan ka iti napod na. Ken lalaki nga adayo anasaysayat ng iti siyak. Nasingpit ka, Bianca. Ken adamabalin nyo iti biyag. Iso apatsek nga ado ti mangayat kan ka. Dexter, ibagam ko maadagos kanyak. Numadamag mong adan kaayan-ayat ni Romel. Anya? Please. Basit laang day ta apabor adaw-dawatag kan ka. Ay na, Bianca. Di mo ngaminan pagdadaulan iti panawon ni Romel. Nag-break kayo nga rudan. Unay kamutan. Nasken ka di pa'y abaliksam day ta. Ah? Ay, pasensya kan, Bianca. Basta, patgam ko matikid daw ko, Dexter. Ala, wunan. Amok matlaang. Di naksardengan, aging gaadyak umanugot. Agyaman na ka. Unay kan aya, Bianca. Pasensya ka kuman. No tila ipapaaramid ko kan ka. Aging ka ngamin ita. Nasakit pa ila tinakam ko. Gapo iti panakiwin na suwas na kanyak. Lipat mo ti amin kada kayo, Bianca. Gaputa, amangan no sikan tumutlaang ti masaktan. Amom Romel, nasakit tinakam ni Bianca kan ka. Gapo iti panakiwin na suwas mo kan kwa na. Nadlaw kumot lang dahil tayo tinaudi apa nagsarita mi. No apay ngamin nga inbreak mo ah. Napintas kan nasingpat ni Bianca. At dapay mabalinda iti biyag. Wen, nasingpet. Awan may bagakan kwa na. Ngamawan mo't lang serbi nang ituloy ko ti makirelasyon kan kwa na. Gaputawan mo't lang mariknak apanagayat. Anya? Dahil tatipot na. Ang hindi na maawatan. Iso ka na yun ng ibaga na sakit tirik na na. Ala, sana bale. Ikanta pa itinaan anay panawon tapno mang lipat. Wen pare. Namdamagan ka man pare. Adda ka din sa balian ang isukatam kenkwana? Wen. Ang jak amo. No ay ayatin nakmat.
Agyamanak. Gaputa na awat mo utlangan ti amin, Bianca. Uwan Romel, gaputa na panunot ko, nga awan mo't laang tinasaya at nga itden na, no ibalod ko ti bagik iti napalabas. Agyamanakan ka, Bianca. Kaya't sapay la ko ma, tadinak ton kagura. Saan? Di kan kagura. Agyamanak. Kaya't manipot ita. Agbalinta na singed nga gayam. Uwan Kaya't indon sumaruno. Yam amukan ka ti kaayan ayat ko. Ha? Di mo ibaga di mo kaya ti makiam amukan ko na. Kay bagbagam lang iti anaawat mo ti amin. Ay, kayat ko Romel. Kat urayak di kanito nga iyam amom kanyak ti girlfriend mo. Kinunam anaawat mo ti amin. Ngamapay nga rod, anabarbarta kasi mangpuhat iha. Bay, anak, kumalatan, mama. Kaya't ko lang ngay liw-liwag ti amin. Bianca, iha. Nabayagan na di apanawan. Iso alipatam ko man. Kitaam, nasursurom pa yun ti aginom. Sipod nasaktan ka kanaya. Mama, dagasak ka di a babae. Tapno kastoy di mapagtang ko. Saan, iha? Nasimpot ka. Iso anagasat kami unay kin ni papam. Gaputasi ka tinagbalin nga uni ka ihami. Apay nga rudad, di nagmatmay patag ni Romel, mama. Kas iti naibagakan ka iti. Saan ada kayo kin ni Romel tinaikari iti tunggal maysa? Mama. Ala, huston iha. Umay ka. Itulod kan iti silid mo. Tapno makaturog ka kat mausawan ka. Si kagayam ti kayan ayat ni Romel, Vina. Wan, Bianca. Kat pakaragsakak unay ti panagam-am mo ta. Kasta akmat, kat sapay la ko ma, tamanipod ita. Agbalintan anasingad iti tunggal maysa. Namnamaam na ita, Bianca. Agyaman ak Vina. Oh, kasla na ganun tinagsaritaan nyo Wan kasla nga ron nabayag kami na nagam-am mo. Takasla nalag-an tirik nami iti tunggal maysa. Kasta ka di? Wan Romel, husto ti kinuna ti nobyam. Nasayat nga rin kasta. Anya, nalpasan, titungtungan nyo adwa? Tarumwar tayon? Wan, baliwan tayong tumanan ti agsasarita. Agyaman gaputa makita kat adda basit nagpaliwam iha. Anya ti kaya tyo asawan, mama? Di ka ngami na nagbarbartak. Kan kunam anak kasingad mon ti kaayan ayat ni Romel. Kaya tasawan day ta, ayusan ti amin kan ka. Wan mama. Okay akon ita. Maragsakan ak amakangag iti kasta iha. Kat sapay la kumatag tultuloy daytan. Saan ngamin anasayaat at ilaang napalabas ti pampanunutam. Wan mama, awanan ti pagdanagan nyo kanya. Bianca, pasensya ka kumaan no nakasingak kita. Awan ti rumbang nga ikidawam iti pasensya Romel. Gaputa sa anak mo't anataktak. Agyaman ak no kasta. Awan anyaman na. Itaman pa adi kay nagkuyog ka ni Vina. Apay. Kanayon mo takakuyog mo tunggal ada papanam, saan ka di? Wen. Ang nuapay akini daw ko itati pa nagsarak ta. Kaya't ko lang ay bagati mapaspasama kada kami. Gapot adya kon kabala na bukbukudan. Ha? Nasakit niyam ka. Diya kabala na mapukaw ko ni Vina. Pagsaritaan nyo ana imbag ti susik yu Romel. Kat pag tinulungan nyo asulbaran, ti di yung nagkinaawatan. Dayta ti kasayaatan nga aramiden nyo. Kan maisa, agpin na kumbaba kayo adwa, tapno saan ako maro ti susik yu. Agyaman akan ka. Agyaman ak iti oras nga impay mo kanyak.
Akon ket. Ne, anyaya tikat katawa Bianca. Ha? Itay ka pa'y ako manatawa. Amom, kasla saan kanon ang masimpati relasyon da Romel kan Vina? Kat? Dayta tikat katawa Wan, Jack ilibak dayta. Anya? Kunak tupay kat. Saan nga agragsak ni Romel iti sidong ti asino man anang isukatan na kanyak? Dayta ti maala na iti pananggulib na idi kanyak. Amom Bianca, di nakaginuliban ni Romel. Gaputain break na ka, nga awampay sa bali ano biyana. Isumat lang dayta, Dexter. Hustumat ka di, no ag-break da ka ni Vina. Tapno marik na namot ti saam nga imparik na kanyak. Di ka kumamatag sa iti kasta, Bianca. Ikararag mo kit di Asapay kuma, tamaornos da ti bagbagida. Apay ko mga ramidak dayta. Tapno amom, kagurak ni Romel gapo iti inaramid na. Bayam, tapno mapadasan damo ti masakitan kan agsanuong saan laasyak. Panaging bubukod dayta, Bianca. Pangaasim. Laksidem tigura di tabarokong mo. Saan ka matasigod akasta Pasensya kan, Dexter. Ngamjak maaramid dayta. No saan nakakasto idi, maawatan mat siguro no ibagak, atunggal tao, adda pagbaliwan na. Oh, kumusta, Vina? Nasaya at mat, Bianca. Agyaman na kata inawis nak dito yung restaurant. Wan, gaputa ado ti kayat ko nga ibagakan ka. Ha? Kumusta mo tanti relasyon nyo ka ni Romel? Awanin, Bianca. Saanin anaurnos ti amin ka na kami. Ha? Maragsa ka nak amakangag iti daytaken ka, Vina. Anya? Ita, narik namon tinariknak idiin sinanak ni Romel. Nasakitan niya. Kasla matudtudok iti dagom ti pusom, gapo iti pan nakapasakit mo. Abay, kastamot tanti ibagbagam, Bianca. Kunak manon naawat mong ti amin, kat agpagayam ta. Kat may saka kumaamang andihan kanya. Kan mang tulong kada kami. Tapno maurnos mi ti amin. Apay ko mga aramidat data, kat masaksakitanak. Anya? Tapno amom, nakisining daklaang kada kayo iti. Tapno mabantayak ti taray ti relasyon nyo. Saan ka gayam apud no agayam, Bianca? Gaputa kasta ka mo't gayam. Sorry ngam husto ti kunam. Panagin ko kunalaang tinasaya at apan nakilangan ko ken ka. Naamwak tar aramidam, Bianca. Ket sapel ako tadi nakagura iti bagakan ka. Ha? Ti inam amis mo tinangibaga. Anagbalin kan ama naging bubukod. Gapula ang kinaayat. Anya? Bianca, agpanunot ka na himbag. Agamiris ka. Saan arumbeng aguraam dagiti tattao? Nga awan mat ti basol daken ka. Ngam pinasakitan nak ni Romel. Iso akayat kumat amalakam na ti amin anapadasak idi. Gapula ang itiguram dayta, Bianca. Iso anagbalin ka nakasta. Panunutem ko at tao laeng ni Romel. Ket adda ti pagbaliwan ti rignana. Ket ni Vina, babae laeng met anagayat. Ken maysa, saan ana ikari adda kayo kin ni Romel ti agkatuluyan. Anya? Di ka kumaagbalin adakas, Bianca. Apay, nalipatam ka din ti kanayon mo nga ibagay di. Arumbeng laeng nga agiin ayat tayo. Ken agbalin tayo kumaanapod no kadagiti amin at tao. Kabayatan ti panagbiag tayo diti daga. Nick. Sika mismo ti kanayon amang isuro kada kami idi. Adi tay liplipatan ti kinaimbag. Kinaman nagpakumbaba. Ken aminen anasaya tagalad. Arumbeng nga ugalyen ti tunggal tao. Iso asapay la tadumteng ti panawan. Amapunas aminen agura di takaunggam. Bianca.
Maladingita nag-unay iti makitkita kan kaita, iha. Mama, Bianca, di mo ko maitulog nga abakan nakatisakit tirik na kan guram. ha? Nagbalbaliw kan anaming pinsan, iha. Pakaragsakan pa yan no makitkitam amalmalday dagiti tattao agin uram. Nga awan met ti umno a rason. Anya, Iha, di mo ipaidam ti ayat mo iti padam a tao. Mamakawan ka, kat agbalin ka kumaan apod no iti bagim, kan kadagiti tattaong adda iti aglawlaw mo. Lipatam nga minan tinapalabas, kat sangwam matan ti agdama. Tapno di nakaiguyod ti sakit ang marikriknam. Tapno di kaagbalin ang managing pupukod. Mama, Pangaasim, iha. Diyak kaya't akit kitaan at isigod anasingpet a uni ka, iha. Kat nagbalbaliwan anaming pinsan. Nick, Dexter, Kasla, ada napatag ngay bagam Bianca. Uun nga rod, Bianca. Ngam, apay akas lang marigatan ka amang ibaga. sungbatan nyo kumati sa ludsod ko. Kat pangaasiyo, tatilaang pudno ti ibagayo. Bianca? Agpayso ka di adak sa kun a tao. Nick, Dexter, Saan, Bianca? Nasingpat ka. Day tatipud no. ngamapay nga rod akas no itinapasamak. Naragsakak idinagsina da Romel kan Vina. Kat kayat ko amariknada kumati sa anariknak mo't idi. Gapula ang dayta itinabayagan na kupkupikupam agura kini Romel. Bianca, iso akayat mo tagibalas. Ngam saan pa'y anala daw ti amin. Punasam amin agura iti kaunggam. Kat no kasano ti panagayat mo, kan kinapudnum idi. Iso kumati sobliam agalad mo. Tapno agtalnamat ten teriknam. Sige, aramidak dayta. Kat agyaman ak unay ti panang bagbagayo kanyak. Kat ikarik, agkidawak iti pamakawan da Romel kan Vina. Kat agbalinak tun anapudno apagayam kadakwada. Di ka agpailuyos iti saan, tapno di ka makaaramid iti saan a maiparbang. Punasam tigura iti kaunggam, kat agtalinaad kumakan ka ti panagayat kan kinapudno. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Ansyong Liwan. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay, nainbag nga oras kada kayo amin.